Hello guys, good evening. Arni kangsam kardom jo. Lang en damji nelitum ke, lang avedetlo, kejun lang. Jo lake ne phi si do jo. Lake choi kimi nai nai pu mana kimi nangliledetlo nanta. Jacket nanglile lang lake sweater, chordar. Jacket kali sweater pulo bonte. Sweater order pi nanglile le. Ke nangle-etlo jo. Ne lang non ta chingchoi longlo ne bang. Ar omlup le demi-ulo. Kimi kechori ma langtha, kimi kere te ke jo. Chu, avedet angse. Angse. Murok jai. Lang chu-en dam pu. Market damji. Choi choi nam lang. Oh, sabia nam lang de. Jo. Akimi kechori angse jo pe kerak ke-um tom. Chelo do. Market dam. Oh, phone. Het an tovar hingno la ne pakhalan de. Bazar dam lang don tum de. Bazar nangle-etlo jo. Market nangle-etlo. Pok chenam pen dah. Jo lagi. Sida. Dukan je bon atum nanti nanda dak dukan bon dah po. So dukan ni. Gari vanvedet ni. Gari u dak parking che. Jo gobi cho-elok lake nephan nangponte jo. Vlog cho-arat. Nangta so-olang do ji vlog ko jo pai di do lake. So-olang. Gobi cho. Ping olo don tum. 7 baji tang le, 6 baji. Bai 6 ra minute 5 ra isi an le. Rum dam dalang nangtang ping rum. Lang nangcho-en. Hala dak le jo poisa thap nangji, dak poisa thap nangpon pare ladak lang nanglelo. Otum eson ma pupo poisa pipe te longle lon ta. 5 toka lote la 20 liter tangki isi le longpo. Lang. Chi-iklet long aja. Ha, sap ho poisa ikle. Lak huilo don tum. Bazar pen nangle-etlo jo. Nangsi bazar pen nangle le. Ha? Antu nangnelo. Anang pachuchele he. Pila pizza ma. Jo pizza. Pizza ta plang theso li hem se uselam bola ke. Hem se uselam. Tun te de chok, tun de chok an dolang eh. An ta dolang ni do. Han se lo. Nangsi bazar pen nangle lang don tum lak hui. Ayam ma. Kung kloi. O beng lo, so beng ke. Choi kimi kechori bang, ne tung ara ne ke. Avedet. Kimi nang puma angse. Non ta nanglele la. Hai ori he ador kap mo. Bye, don tum.